Ò, nach tu tha ceart spaideil a-nochd. Ceart, darling, ceart gu leòr. A h-uile càil agad. 'S e prògram agadsa a th' ann. Tapadh leat, Orlando. Mam! Mam! Tha am prògram a' dol a thòiseachadh! Halò, agus fàilte oirbh gu sreath ùr de Buaidh no Bàs! Is mise Cailean MacAmhlaigh agus tha mi an dòchas gu bheil sibh deiseil airson a' bhuaidh no Bàs! Tha sin ceart. Cò bhios ann? An tagh sibh Felicity? 'S e Felicity NicCorcadail an t-ainm a th' oirre. Aig 28, tha i anns a' phrìosan airson foill a-rithist. Tha i air 3 billean not a ghoid bho chompanaidhean àrachais. Ach le ur cuideachadh-sa, 's urrainn dhuinn stad a chur oirre. Cuir fòn thugainn agus cuiridh sinne i gu bàs fo ultach airgid. No 's dòcha gun tagh sibh Màiri NicLeòid. Dìreach 26, le aodann mar aingeal, ach ma bheir thu sùil cheàrr oirre, bidh tu marbh ann an diog. Thuirt i gun do chaomh i cnap-adhair Louboutin airson murt am fear-pòsta aice, oir bha an dath dearg a' dol leis an fhuil. Ach ma bhòtas sibh air a son, cuimhnichibh i ris an fhear seo. Agus mu dheireadh, 's e Rabbie a th' air, 23, ach tha e air goid bho thairis air 200 cailleach. Mura robh sinne aig Buaidh no Bàs air grèim fhaighinn air, 's dòcha gum biodh e air goid bho do sheanmhair-sa an-dràsta. 'S urrainn dhutsa dèanamh cinnteach gu bheil do sheanmhair sàbhailte. Cuir fòn thugainn is seallaidh 20 cailleach dha dè dìreach a tha iad a' smaoineachadh. 6 uairean feasgar, tha Rabbie agus Felicity fhathast a' cluich cairtean. Tha mi an dòchas gun gluais iad mu dheidhinn aithghearr. Tha daoine agamsa air an taobh a-muigh. Bidh mise a-mach ron deireadh-sheachdain. Na bi ro chinnteach mu dheidhinn sin. Cluiche cairtean, a bheil? Sin an cairt agamsa. Dè? Leamsa a' chairt sin. A bheil thu a' cantainn gur e mealltair a th' annam? Tha, seall. Mealltair! Dè? Ma, ma, ma. Gabh mo leisgeul, Amelia. Bidh sinn deiseil ann an 5 mionaidean. Max, mo ghràdh! Amelia, dè fo rian a bha siud? Dè? Rinn mi an rud a chaidh iarraidh orm. Aidh, ach dè mu dheidhinn Màiri? Tha triùir farpaiseach air chall, chan e dithis a bh' ann idir. Ò, duilich, Cailean. Duda, 's e Maighstir MacColla a th' ann dhutsa. Ah, chan eil thu gu feum sam bith. Carson a tha thu fiù 's ag obair an seo? 'S e prògram agamsa a th' ann. Ò! Treas turas an t-seachdain seo. Haidh, an cuala tu na thuirt Rabbie mu do dheidhinn? Cha chuala, dè bh' ann? Thuirt e gu bheil thu lag is gur e beagnach beag a th' annad, is thuirt Felicity nach e fiù 's murtair ceart a th' annad, is gu bheil brògan àrd na b' àill orm dìreach gun tur. Uill, seall air seo. Oi! Sibhse! Tha mi dol a mhurtadh! Hey, Sciath! Sciath san toiseach! Oh! Tha mise ag iarraidh vòtadh airson Màiri. Tha mise ag iarraidh vòtadh airson Rabbie. Uill, sin e. Tha na loidhnichean a-nis dùinte, cha ghabh sinn vòt sam bith eile. Ann an diog, gheibh sinn a-mach cò tha a' buaidh is cò tha a' bàsachadh! 'S e am prìosanaich a tha a' dol a bhith air cur gu bàs a-nochd. Rabbie an Robert! Dìreach a-steach an seo. Ceart. Tapadh leat. Nach eil Granny math air an telly? Tapadh leat, Orlando. Bha sin àlainn a-rithist. Ach, bha prògram math a bh' ann sin. Bha e àlainn.